C'è il 3 e il 26 aprile Pane, foglie, cucchiai Pane, foglie, cucchiai C'è picante, c'è un picante in mani Il vino, metta a becchiera Si m'ha pituato, a me lavati i pannandò il vino Tutti perciera Tappà, la vigna, il grano, il granone, il patano Tutti che è l'agricoltura C'è una mamma che cresceria su figli E' una figlia, non poto assistere la mamma Fritur Burmo e Proverde C'è una mamma che aveva pagato Aveva pagato la tazza sull'io Aveva pagato mille le tazze E siamo sposati Due di giorni prima di Natale Capò, 300 e 25 anni Aveva pagato 100 chunguanta Le tazze Aveva pagato Aveva pagato Grazie a tutti.